Laishi tumdagibaga Dinesh ki manakta laktuna wari sai. Dinesh na Kay leire amo. Tomthin na Pabunggi manak sa sihay. Madi kamay kang iba. Hausi hangak pa ne. Aduda ay siya haidokre. Pabunggu makong sokto na kuramjage haye. Sidabu thagat na kanada thagat kani. Abayam dani matik chay. Yumlay makauba. Laidi ba ani se nong mata chat ki hai badi lai dana. Kai lay fau khang de. Ay gi inaw nupi abayam se ay di yam nungsi. Angang matik na tana wa aruba tanja khangi. Aduga ken layrakpagi haunabi. Ingay di pura angang masa. Laysari ngay da asumay na tawdabani. Hausik na yam thina henjale. Kamay tawrino khang de. Dinesh wathi haurai. Nangbo Tha na khangnarakbro. Kai dino da chahi ahom ne khangnai se. Aduna oi tare faraga lawrise. Adudi hainu da angang oi na mana yadabai. Madi kadai da ye nupa mayamna koini na leire. Aduda ina pakhatana faraga lawbai wani. Pakta wasing hangano haibani da. Tanja duda lembi jangaktuna hairi. Noi na chinanaw ani se ikai badi okha khangdaba jani. Kai lai na bu sarak bano khangde. Noi saba lai do masa khangningi. Tomthin na Ay di kai ba khangi goi tei ma. Tamodi khangdabani. Dinesh na Hoi hoi nupi fara lawba. Tomthin na Ho fara so ay khoi dine sana faye. lembi na mai da idi hojik te ikai khangi haiba mai do kadai da ta hore amukta khulu de nangbo. Tomthin na Ay khoi tei ma sidi noi ani sana horo ay chale. Ado tamo hayeng chalage ko. Dinesh na Hoi hoi ada lembi na kainu he hagi ne na kai chat pai no. Dinesh kanada su haidok ningde aduna ona na hairei. Ho koi ba satke yumda sum lei ba se tale. Lembi na chasa sanu kaino. Dinesh na Adune aingoda mu haglami ba. lembi na ho adu tamo kai janinge abem gi kher hobada semake. Dinesh na Kada idagino sak tok da ngai sibu. Abembu chake am sakhige. lembi na hana gi dunia dum chade. Dinesh na Asibu kamai tawdoino. Achoy apa su sabanate. Lai ki thabaga chap mane. Mana sarisi. yare amu henjin birano tha manga ta ngai ribane khara leiraga charakhini magi handok pise yaudradine khara phadawne asi yawbaisu ayambana chak chadabane. Thonguro chalo amu haugalani. Hoi hoi Aishu file sing se yenge. Nangsu loiraga pothajaro. somdasu laishi tumidu yengduna lei. Laishi na kitang lengakpada haugat khraboi ningduna Tomthin mamaya mit ushilli. Kemta hairaktabaduda amuksu pangthoi. Asumaina anirak ahumrak tawre. Konadi Tomthin su usinadre. Laishi mamit pangthoi. Tomthin fat ushilli. Tomthin mabukningda khalli. Fasu fate da ko lai nangsu. Laishi Tomthin na mamit uisinkhibadu uhauraduna Tomthin da furaduna hairei. Mani ne aina tumba haugatraga nanga tumsinai neba. Tumjanaba natiye uithagibane. Yare khange namit chafumuk lauramido uithani. Laishi sauduna onthoga hipki. Tomthin Laishi bu konsinbiduna hairei. Abem sauno. Tamosana fagi tawbane. Nusidana. Sauno nangbo. Tanhingde amta. Fare fare. Adudi hayeng satredana. Laishi onsillaktuna wa hairei. Talle chasebako. Satoine. Hayaktanga tumthobase. Haugata ngairi kamain tumdoino. Yavane tumoy. Tamocha Haune. Wa ngangdana tuminamit ushilo. Adum tumthakrani. Tomthin di tumthakre. Laishi di tumba yadana leihawi.
Ngaihak layraga masu tumthaki. Laisina haugalakpada pung 3 taduna layrame. Laisi nakanda yengthorai. Tomthin tumamdre. Kadaida layrino haiduna koyeng yengai. Laitabadagi mapanda thorai. Ure kher asaba paiduna kama ga purakpadu. Tomthin noksilli. Kada chango haibagi mawongda noksilai. Laisina Tamocha ibani gira. Nati nangine yamde hairo leheuriye. As aigi oradi yame haiba. Kaino bhap khibasina. Lao. Laisi ngasidi chabadu ipen radana. Tomthinda yengduna hairei. Tamocha lehaudrabo. Okdrabo nangwa. Purake leramuko. Tomthin lembibu kauduna harauna lai. Itaima. Lembina kaidaurage. Kher kharaga piro. Oktre haibro. Se si pijaro lairiko. Hoi. Laisigi makhut yauduna pijai kitang lemi. Tomthinda lemhanganu haiduna namduna lemhandre. Nungdang chak chaningdrena chadana tumkhre. Lembi laisina hingda chanaba haiduna kher khara hauduna tomthinda pikre. Asumna numittu haukre. Nongale chak chaba loiraduna laisi mafi maro loisili. Tomthin khangsinadaba saduna hairei. Kai chatoino phajana ke thariduna. Laisi wahaidu tabada tomthinda mamit faina yengduna hairei. Haujikse kai chatoino ba? Hoi. Ngarang kai hainakhige. Kai hainakhige haise. Tamocha Phaki tawbane loisiloko adude aisu loisinkhige. Aidi loire. Fare. Tomthin ngaibo oina laisi ngaihak hippi. Tomthindi laisi tumningba mandana hairei. Tumningaba adudi horen chalase hana tumtho. Tumningba natiye. Tamocha loidrina ngaihak hippane. Chataudu chatlaga tummasu yaiba hana chase. Adudi lao ai loire those. Thumandro phajana loisilo. Loire haiba nangbo. Ngasidi tomthin oina kesinarei. Laisi sauningboy kaiboy fuk hawgalaga thoke tawi. Tomthinna tungdagi faduna hairei. Kahino kai chatoino romance tawda koire nangani ngai taw leidana. Taningdiko thosilao. Kai gi taningdrino ha. Tomthinna laisibu konsinduna nungsina yengduna lei. Laisi nanthoknabu honai. Adubu upai leite. Tomthin ayingba minok amaga loinana laisida yengduna hairei. Abem tamosana aigi abemse asuk yam nungsirise kaigino nang khangbra. Haraga lawbai oiramni. Tomthin handakti phajana nokthorai. Nokna khumai. Haraga lawbuse sumai nungsinai hainabra. Adudi aisu khangde. Amana nangse chahidi 12 oiramnine ko. Hoi kaidaurage. Ado wakhaldi pura class 3 gi angangnine. Haidi Ningai tawdo tawlei haiba. aibu kaida ningai tauge. Tawrisingdudi Ai kaida ningai tauge. tawrisidi haujikso. Tamocha thado ai ware. Ngasaidagi sumaina sum leibai. Thadoi Ware haibane. thadoi haibane. Hoi. Haujuktane yengo ningai tawde hairambado aduga tawraisidi. Laisi waga amata ngangkhidre. Tomthin laisi saukre haiba khangaduna themba yaba themi. Upai leitre. Kolidu thadokduna hairei. Asigiso amuk saulai kai haino khangdi. Yam sauningaba thosilao thengani. Chatloi amta. Asengbaira adudi fareda fi hongage aduga film yeng leirage. Laisi pakhana hairei. Phagi taubane those. Lao adudi Tomthin laisi roomdagi thoklai. Dinesh thengnaduna hairei. Dinesh na thobo
ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ. ꯗꯤꯅꯦꯁꯅ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯆꯠꯂꯣ. ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯤꯉꯩ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯍꯣꯏ, ꯊꯣꯛꯑꯒꯦ. ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯏꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯎꯈꯤꯒꯦ. ꯗꯤꯅꯦꯁꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ. ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒ ꯂꯩꯁꯤꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ. ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯌꯨm ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯌꯧꯔꯕꯣ? ꯌꯧꯔꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯉꯛꯏ. ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯀꯧꯏ. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯦ. ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯏ. ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ? ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯈꯪꯉꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯆꯥ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅꯦ. ꯃꯥꯅ ꯅꯃꯧꯅꯦ. ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯌꯥꯔꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ. ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ? ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯃꯧꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯝꯖꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ. ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯦ. ꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯣ. ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨ ꯐꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯌꯥꯝꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ. ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯏꯪꯅ ꯐꯖꯩ. ꯅꯇꯩꯅꯁꯨ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯃꯤ. ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯤꯗ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ. ꯆꯍꯤ 9ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯍꯜ ꯅꯠꯇꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ. ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯃꯀꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯄꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ. ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ. ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯕꯦꯡ, ꯀꯞꯁꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ. ꯍꯔꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ. ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯍꯦ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯀꯞꯄꯗ ꯏꯃꯧꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯧꯍꯩꯗꯦꯀꯣ ꯀꯞꯄ. ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯁꯨꯗꯣ ꯀꯞꯆꯦꯠꯄ ꯑꯣꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯀꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯆꯩ. ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ? ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯇ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ. ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯀꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯃꯧ ꯊꯣꯡꯖꯒꯦ. ꯍꯪꯒꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯏꯍꯦ, ꯀꯩꯒꯤ ꯍꯪꯒꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯏꯃꯧꯅ ꯊꯣꯡꯕꯕꯣ. ꯆꯪꯉꯨ. ꯅꯅꯦ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ. ꯂꯩꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈꯤ. ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ. ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯆꯩꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯅꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤ. ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯥꯎ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯍꯟꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯐꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯜꯂꯤꯅꯦꯕ. ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯪꯈꯤꯅꯦ. ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕ. ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯅꯃꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ. ꯑꯁ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯁꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯣꯛꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ. ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ ꯏꯄꯥꯗ? ꯅꯃꯧꯁꯦ ꯐꯗ꯭ꯔꯥ? ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯐꯩ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯁꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯅꯦ, ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯟꯕ ꯍꯩꯕꯅꯦ. ꯍꯩ. ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯉꯣ. ꯏꯄꯥ ꯏꯔꯨꯖꯈꯤꯒେ. ꯏꯃꯧ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯛꯑꯅꯤ. ꯍꯣꯏ. ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤ ꯊꯤꯔꯛꯏ. ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯁꯥꯎꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ? ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ? ꯅꯪ ꯐꯨꯗꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ? ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ?
ꯂꯩꯁꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯐꯥꯎ ꯏꯟꯕꯤꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗꯒ ꯆꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯈꯩ꯫ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯑꯥꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯍꯪꯉꯤꯗꯨ ꯈꯨꯝꯗꯕꯤ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯉꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯍꯥ? ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯏꯌꯦ, ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯁꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯏꯅꯦ, ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯅ ꯑꯩ ꯐꯨꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯅꯪ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯐꯩ ꯐꯩ, ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯅꯪ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯦ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯇꯥꯃꯣ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯑꯊꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ, ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯕꯦꯝꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯤꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣꯅꯦ, ꯁꯤꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯂꯩꯍꯧꯒꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯁꯥꯎꯕꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯃꯝꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ, ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ, ꯊꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯀꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯊꯃꯝꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯀꯩꯝ ꯈꯨꯃꯝꯗꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯨ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯧꯅ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯆꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯇ ꯍꯥꯎꯇꯦ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯏꯂꯦꯟ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯏꯍꯦ ꯏꯍꯦ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ꯫ ꯀꯩꯀꯩ ꯍꯥꯞꯄꯧꯒꯦ ꯄꯥꯕꯣ? ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯤꯅ ꯑꯣꯛꯑꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯀꯨꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯅꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯦ, ꯏꯃꯧ ꯋꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯅꯦꯅꯦ, ꯋꯥꯗꯤꯌꯦ, ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯪꯕꯨ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯇꯦꯛꯁ ꯄꯨꯡꯊꯥꯗ ꯊꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯁꯨꯡꯇꯧ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯀꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯂꯥꯛꯑꯕꯣ? ꯂꯥꯛꯇꯤꯌꯦ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯏꯄꯥ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯐꯥꯎ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯀꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯋꯥꯅꯕꯅꯦ, ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯈꯣꯀꯣ, ꯏꯄꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯎꯄꯨꯗꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯄꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ? ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯣꯡꯉꯛꯄꯗ ꯏꯃꯧ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤꯅꯦꯅ ꯁꯥꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯏꯃꯧꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛ ꯑꯁꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯣ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯆꯦꯅ ꯃꯀꯨꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫ ꯁꯦꯅꯦ, ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯂꯤꯛꯇꯨ ꯂꯧꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕꯒ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯤꯛꯇꯣ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯅꯃꯧ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯃꯧꯗ ꯁꯤꯟꯅꯧꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫
ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ ꯃꯤ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯀꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯨꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫